Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah ong mawk kik leuleu ngei. Tuni pen video cihten kei ni in ah ken hih lai mun panin ah thuthang pawlkhat genkhiat nang nei nuam ing. Thuthang gen dih cih ciangin ah ken thu va kan gawp in ah ong genkhia zetzet dih hi zaw lo in ah news a at hih media te tungtawn in ah maw, media te i atsa laite ken hih lai mun panin ah sim nang nei dih in ah, tua panin ah i bawl ngeina mah bangin ah Kawl lai tawh a kiat ahih manin ah ken kamphenna translate bata pian nang nei dih cih dan hi in ah thu thum gen ni in ah, a masa in ah Tonzang myo ah Min Aung Hlaing te in ah, galkapte in ah buaina om lo, ci mai ni, kidona om lo, kikapna om lopi in ah vanleng tawh bomkhia cih thu hi in ah, a nihna pen Kawlpi panin ah, Kalaymyo panin ah galkap mawtaw le galkapte hi pah lo ding maw, mawtaw 15 pen ei Khamtung lamah, Chin Pyine lamah, Chin State lamah ong kahto cih thu hi in ah, a thumna ah Khaikam a kidona, zan deuh in ah maw, Khaikam a kidona uh update ci ni, bangteng kisia a, bangteng piang cih tua i news te i gen maw, a lai kitente hih lai mun panin ah sim nang nei ning in ah, a masa in ah Tonzang vai sim masa ni. Tonzang ah bom a kikhiatna vai pen Chinland Channel in ah a at hi in ah ong simsuk pah zetzet ning ei. Tonzang myo ah ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်မှု စီမံကိန်းရုံး ပျက်စီး အရပ်သား တစ်ဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရ။ Tonzang myo ah bom kikhia in ah Simankeng Yong a cih ciangin ah hih a thu vaihawmna munpi uh maw, a thugeelna munpi uh tua zum pen kisia in ah mipi lak panin ah mipite khat, khuasung mite khat in ah liamna baina ngah hi ci in ah a thulu at in ah May kha 19 ni, 2025 ni, ချင်းပြည် Tonzang မြို့အား စစ်ကောင်စီတပ်က တိုက်ပွဲဖြစ်ပွားခြင်းမရှိဘဲ လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှု ပြုလုပ်ခဲ့ရာ စီမံကိန်းရုံး အဆောက်အဦး ထိခိုက်ပျက်စီးပြီး အရပ်သား တစ်ဦး မစိုးရိမ်ရ ထိခိုက်ဒဏ်ရာရသွားကြောင်း တွန်းဇံဒေသခံများထံမှ သိရသည် ci. Chin State sungah om Tonzang myo ah pen kidona le kikapna vai om lopi in ah Min Aung Hlaing le a phuaih စစ်ကောင်စီ galkapte in ah vanleng tawh bomkhia in ah, jet fighter tawh bomkhia in ah maw, vanleng tawh bomkhia in ah, hih denai gen mah bangin ah a thulu bangmah in ah Simankeng Yong a zumpi khat uh le mipi khat in ah liamna baina ngah, a liamna baina pen tua zahpi in ah nasel lo maw, a lungkham huai lo khat in ah liamna baina ngah hi ci in ah Tonzang khuasung mite khat in a gen hi ci. ယနေ့ မေလ 19 ရက် 11 နာရီခန့် အချိန်တွင် စစ်ကောင်စီတပ်က ဂျက်ဖိုက်တာဖြင့် ဗုံးနှစ်လုံး ကြဲချတိုက်ခိုက်သွားခြင်းဖြစ်ပြီး တွန်းဇံမြို့ ခဝုန်လိန်ဆန်းရပ်ကွက်တွင် ဗုံးသီး ပေါက်ကွဲသွားခြင်းဖြစ်ကြောင်း ဒေသခံသတင်းရင်းမြစ်က Chinland Channel သို့ ပြောသည် ci. May kha 19 ni, nai 11 kim pawl in ah jet fighter tawh bom tang nih ong khia uh hi in ah, khuasung, Khuavung Leisang veng a cihna, Tonzang myo i Khuavung Leisang veng a cihna veng sungah maw, tua sungah a bom pen puakkham in ah, a bom puakkham hi ci in ah, hih khuasung mite in ah Chinland te ong gen, Chinland Channel te ong gen uh hi ci. စီမံကိန်းရုံး ထိသွားပါတယ်။ လူသေဆုံးတာတော့ မရှိဘူး။ အဲ့ရုံးထဲမှာ အရင်တုန်း အရင် တွန်းဇံမြို့သိမ်းတိုက်ပွဲတုန်းက နေအိမ် ဗုံးမှန်လို့ မီးလောင်သွားတဲ့ မိသားစုတစ်စု နေကြတာဗျ။ မိသားစု သုံးယောက်မှာ အမေနဲ့ သမီးဖြစ်သူတို့ မြို့ထဲလည်နေတော့ သူတို့ မထိဘူး။ ဖခင်ဖြစ်သူက အိမ်ထဲမှာနေတာ ခြေထောက်တစ်ဖက်မှာ ထိခိုက်ဒဏ်ရာရသွားပါတယ်ဟု တွန်းဇံဒေသခံတစ်ဦးက Chinland Channel ကို ပြောပါတယ် ci in ah. Hih zum bel kisia in ah, a thu vaihawmna munpi uh maw, tua pen zum kisia in ah misi bel om lo hi ci. Ahi hangin ah, Tonzang myo a kilak lai in ah, Tonzang myo teng taihpuai lai in ah maw, Tonzang myo a kilak lai in ah a inn uh a kisia, bom in kha in ah a kangtum ahi innkuan mi thum a pha, tuate a om hi in ah, a nu le a tanu pen khua sungah a vah laitak hi in ah, tua bom puakkhap laitak in ah, a pa pen inn ah om ahih manin ah, a nu le a pa, lo, a nu le a tanu pen bangmah ci lo in ah, a pa uh pen a khelang khat lungkham huai lo lo maw, a nasia lo lo in ah, a khelang khat liamna ngah hi ci in ah Chinland Channel teng gen hi ci. အသက် 50 ကျော်အရွယ် ဦးပီကျော်ဆိုသူသည် ခြေထောက်တစ်ဖက်တွင် ဗုံးစမှန်ဒဏ်ရာရသွားတာ အသက်အန္တရာယ် မစိုးရိမ်ရကြောင်း၊ ၎င်းတို့မိသားစုသည် တွန်းဇံမြို့သိမ်းတိုက်ပွဲအတွင်း စစ်ကောင်စီတပ် ဗုံးကြဲတိုက်ခိုက်မှုကြောင့် နေအိမ်မီးလောင်သဖြင့် စီမံကိန်းရုံးတွင် ယာယီနေထိုင်ကြသူများဖြစ်ကြောင်း သိရသည် ci in ah. Kum sawm le, sorry, 15 khawng ci sawm. Kum 50 a pha maw, a pa uh tua a khelang khat a liam pen. Kum 50 a pha, a pa uh U Pi Caw a cih pen a khelang khat bom na theng leng khong i lo dia maw, bongsa man danya ya tua ka ci in ah, hih na them leng khong zong a bom them mahmah mai zong in ah, a khe pen khai in ah, a hiang in ah, a tet an di ye ci in ah, nuntakna a bei dong di liang a, liamna baina pen na sia lo hi ci. Hih innkuante pen, den a i gen mah bangin ah Tonzang myo kilak lai in ah, galkapte in a bom khiatna hang un ah, a inn uh kangtum in ah, kiteng thei nawn lo man ah hih a siman keng yong vua maw, a thu vaihawmna munpi uh, a zumpi vua, themvei a omsak, a ompak ahi uh hi ci tua innkuante pen. Chimpi ne Tonzang myo ku, 2024 khu nit, May la 23 yan ni duan Chinland Council a phoi uan Myanmar a pi tat teng pai tha pi nau, pi tu au chau yi, pho sau ni Chin pi pi, ta phet duan zet Zomi Revolution Army ta phoi Myanmar a lit a ngai uan yau tai khai mu mya si khe di. Lasi Tonzang myo po duan sit ana sing ku to lan tai khai ni do Chinland Council a phoi ku, thau khan a pi di pi tu mya ni thai lasi pi Zomi ZRA ta phoi ne pa wan pa tet ni do di ta khan a chu ni ya sung khua teng siang lasi chau ti ya di. Ci in ah, 2024, May kha 23 ni in ah, Chinland Council ten, CC ten ah, hih Tonzang myo, Chinpi ne a Tonzang myo pen a lak uh hi in ah, a lang a pen, a lak khit zo ciang in ah, a lang a pen hih ZRA ten ah, ZRA ta phoi Myanmar a lit a ngai uan yau tai khai mu mya si khe di a, ong kap kawmkawmna pen nei kap zelzel maw, i theih mah bangin a kikap zelzel uh hi, ci in ah. Tu laitakin ah ci, sit ana sing ku to lan tai khai ni do Chinland Council ci in ah, hih bel them ci lek a lai a dan uh hoih a pian maw. CC ten pen tu laitak amau zong galkap bel do sa keng maw, kei muhna. Hi in ah, sit council hih sit ana sing pen galkap ukna pen a do ahi CC ten ah, a CC te pen a thauhkhan zong mipi om in ah, hih ZRA a thauhkhan zong om ahih manin ah, hih ZRA a thauhkhan zaw deuhte pen ci, ZRA tawh a kizom zaw deuh maw, a omna uh mun nusia in ah, a inn uh nusia in ah, mun dang a tai in, a tai pawlkhat zong om hi ci in ah kigen hi ci in ah, Tonzang vai maw. In ah hih a nuai a teu bel a behlap tawm uh hi lel vak maw, Chinland Channel ahi te bel CC mah maw, CC lamte mah hi nungnung maw hih channel pen. A zom ah Kawlpi panin ah galkap mawtaw 15 kahto a cihna thu sim laulai pak ni maw. ဒီကနေ့ မေလ 19 ရက်နေ့ မနက်မှာ စစ်ကား 15 စီးဖြင့် စစ်ကောင်စီတပ်စစ်ကြောင်း ချင်းတောင်သို့ ချီတက်သွားခဲ့ပြီး တီးတိန်မြို့နယ် ခိုင်ကမ်းမြို့ ရဲစခန်းရှိ စစ်ဆေးရေးဂိတ်ကနေ ချင်းတောင်ကို တက်သွားမယ့် ကားအားလုံး ပိတ်ဆို့ထားလိုက်တယ်လို့ ခိုင်ကမ်းဒေသခံများထံမှ သိရှိခဲ့ရပါတယ် ci in ah. May kha 19 ni in ah, den a i gen maw, galkapte mawtaw 15 pen Chin tawng ang kahto in ah, Chinpi ne lam a khamtung ang kahto in ah, tua ang kahto khit uh ciang in ah, Khaikam myo a galkap hih palikte i omna maw, ရဲစခန်း palikte i omna a gate pan un ah, ei khamtung ong kahto di, Kawlpi panin ah khamtung kahto di, ong kahto di mawtaw khempeuh pen khaktan uh hi ci in ah, Khaikam khuasung Khaikam a mipite khat in ah gen hi ci. မနက် 4 နာရီလောက်မှာ တောင်ပေါ် စတက်ကြတာ စစ်တပ်အင်အားက အနည်းဆုံး 200 ရှိလိမ့်မယ်။ ကားနဲ့ပါတဲ့ စစ်သားတွေရှိတယ်။ တောင်ရိုးအတိုင်း ခြေလျင်ချီတက်တဲ့ စစ်သားတွေလည်းရှိတယ်။ ခိုင်ကမ်းရဲစခန်းကတော့ ချင်းပြည်နယ်ဘက်ကို တက်သွားမယ့် ကားအားလုံး တားပြီးတော့ လမ်းပိတ်ထားတယ်လို့ ခိုင်ကမ်းဒေသခံတစ်ဦးက ပြောကြားခဲ့ပါတယ် ci in ah. Zingsang nai 4 kim in ah, ei khamtung ah kahto hi in ah, စစ်တပ်အင်အားက အနည်းဆုံး 200 ရှိလိမ့်မယ်. စစ်တပ်အင်အားက maw, hih galkap pen a mi pen maw, mi 200 kim om in uh ming ci. ကားနဲ့ပါတဲ့ စစ်သားတွေရှိတယ်။ Mawtaw tawh a pai zong om in ah, hih mual ah maw, a kahto, khe tawh kahto zong om in ah, ei khamtung lam ah maw, mawtaw tung a tuang zong om takte, khe tawh a kahto zong om hi ci in ah, Khaikam khuasung mi khat in gen in ah, tua bek tham lo in ah, a den a i gen mah bangin ah maw, Khaikam ရဲစခန်း gate panin ah, ရဲစခန်း palikte i omna panin ah mawtaw pai khempeuh pen khaktan uh hi ci in ah, Khaikam khuasung mite khat in gen hi. အဆိုပါစစ်ကြောင်းဟာ ကလေးသိုင်းငင်းလမ်းအတိုင်း ဦးတည်နေကြောင်း လက်ရှိအချိန်ထိတော့ ထိတွေ့တိုက်ပွဲဖြစ်တာ ပစ်ခတ်တာမျိုး မရှိသေးကြောင်း ဒေသခံများထံမှ သိရှိရပါတယ် ci-in ah. Tua galkap mawtaw pen Taingen lam, Kalaymyo panin ah Taingen lampi lamah paito cih bel kithei in ah, ahi hangin ah tu ciangciang bel kidona le kikapna pen kiza nai lo hi ci-in ah, hih mipite na gen hi. လေယာဉ်တွေလည်း ပျံဝဲနေတာ တွေ့ရတယ်။ သူတို့စစ်ကြောင်းကို ဝေဟင်ကနေ ကင်းလှည့်ပေးနေတာမျိုး ဖြစ်မလား မပြောတတ်ဘူး။ ကလေးတီးတိန်လမ်းမ တစ်လျှောက်မှာတော့ ဗုံးကြဲတာမျိုး မရှိသေးဘူးလို့ ခိုင်ကမ်းဒေသခံတစ်ဦးမှ လက်ရှိအခြေအနေကို သုံးသပ်ခဲ့ပါတယ် ci-in ah. Vanleng zong leng in ah, hih a lei lama mawtaw paite pen van lam panin ah bangci dia, duty dan maw, security dan in ah, van lam panin ah a cing uh hiam cih pen um mawh kha ing ci maw. Galkap mawtaw 15 khamtung kahto khit ciangin ah vanleng zong leng in ah, tua vanlengten pen hih galkap mawtawte pen a hung di, a cing di in ah a leng hi in zong um kha ing. Tua khit banah hih Kalay le Tedim kikal lam ah pen, lampi ah pen bom khiatna cihte, kikapna cihte bel om nai lo. Tu ciangciang om nai lo hi cih pen, hih gam, sorry, mipiten maw, khuasung mite in ah genna nei hi ci-in ah, a ding ah မေလ 19 ရက်နေ့ နေ့လယ် 12 နာရီခန့်မှာတော့ တွန်းဇံမြို့ရဲစခန်းတစ်ဝိုက်ကို စစ်ကောင်စီက လေကြောင်းဖြင့် တိုက်ခိုက်ဗုံးကြဲခဲ့တာကြောင့် အရပ်သားတစ်ဦး ထိခိုက်ဒဏ်ရာရရှိခဲ့ပါသည် ci ding ah gen maw. In ah zingsang nai 4 kim ah kahto. A mawtaw pen zingsang nai 4 kim ah kahto. Takte vanleng zong leng. Tonzang a bom kikhiat pen 11 le 12 kikal maw, sun 11 le 12 kikal ahi te bel thu bel buaihuai dekdek thei maw. Amau pen galdo ding kahto hi limlim ahih manin ah, ka ummawh pen kei ummawh pongpong maw. PDF Zoland le hih CB lamte in ah Tedim la ding cih gengenna nei ahih ciangin ah maw, tua khawng ahi kha tam ci pong ing maw, ahi kei ummawhna pong maw, Tedim lak ding vai khawng ahi kha tam. Ka ummawhna pong hi, tua pen thu a kicianin bel thei kang in ah, damdam in ah ong thuthang ong om toto lo dia maw. ခိုင်ကမ်းမြို့မှာ အပြန်အလှန်ပစ်ခတ်မှုဖြစ်ပွားပြီး ကလေးငယ်တစ်ဦး ကျည်ထိမှန်ဒဏ်ရာရ။ Khaikam ah kikapna om in ah, a lang le lang kikapna om in ah, naupangno khat thautangin kha in ah liamna ngah hi. မေလ 17 ရက် hih pen a news a ni uh. မနေ့ မေလ 16 ရက်နေ့ ညနေ 6 နာရီခန့်မှာ ဒေသကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့တစ်ခုမှ တီးတိန်မြို့နယ် ခိုင်ကမ်းမြို့ရဲစခန်းကို ဦးတည်ပစ်ခတ်တဲ့အတွက် အမြန်၊ sorry၊ အပြန်အလှန်ပစ်ခတ်မှုဖြစ်ပွားခဲ့ရာမှ နေအိမ်မှာရှိနေတဲ့ အသက် 15 နှစ်ခန့်ရှိသည့် မောင်မောင်စွန်းမွန်အား ကျည်ထိမှန်ဒဏ်ရာရကာ လက်ရှိအချိန်မှာ ကလေးမြို့ပြည်သူ့ဆေးရုံမှာ ကုသမှုခံယူနေတယ်လို့ ဒေသခံများထံမှ သိရှိရပါသည်။ May kha 16 ni nitak nai 6 kim pawl in ah hih mipi thautawi ci maw, a thautawite min gen kei in ah, mipi thautawi kipawlna khat in ah Tedim myo sungah om Khaikam myo ye sakhan kim pen kap masa, kap masa dah maw. Tua kim kap in ah, tua panin ah a lang le lang kikapna om in ah, a inn ah a om kum 15 a pha khat, a inn ah a om hi ciat, kum 15 a pha khat, Mawng Man Suan Mung ai dia, Man Suan Mung pen thautang in kha in ah, tu laitakin ah Pitu Siyong ah maw, Kali myo zatopi ah kipuak hi ci-in ah mipite in ah, khuasung mite in ah gen hi. လူငယ်တွေက ခိုင်ကမ်းရဲစခန်းကို နှစ်နေရာကနေ လှမ်းပစ်တာ၊ ရဲစခန်းကနေလည်း ပြန်လှမ်းပစ်တယ်။ နှစ်ဖက်စလုံး ထိခိုက်နိုင်မယ့် အခြေအနေမျိုးတော့ မဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ အိမ်မှာ သူ့ဟာသူ အေးဆေးနေနေတဲ့ ကလေးရဲ့ပေါင်ကို ကျည်ဆံနှစ်ခုက မှန်သွားတယ်လို့ အဖြစ်အပျက်ကို သိရှိသူ ခိုင်ကမ်းမြို့ ဒေသခံတစ်ဦးက ပြောပါတယ်။ Hih thautawi lamten pen mun nih panin ah kap maw, mipi thautawi lamten pen mun nih panin ah kap in ah, ye sakhan kap in ah, ye sakhan lam panin ah zong palik len maw, hih palik len panin ah zong tua a kapna munte uh le kap kik in ah, a lang le lang pen bel liamna baina zong ah, hih sihnate a om in um keng. Ahi hangin ah inn ah a om hi ciat ahi naupangno khat bel thautang tang ni in ah a phei kha hi cih pen hih thu, hih kidona tawh kisai a thei Khaikam khuasungah mipi khat in ah gen hi ci. ညနေစစ်ဆေးရေးဂိတ်များဖွင့်တဲ့အချိန်ကျော်လွန်ခဲ့တာကြောင့် ဂိတ်မှာတာဝန်ကျတဲ့စစ်တပ်က ဖြတ်သွားခွင့်ပိတ်ပင်တဲ့အတွက် ဒီကနေ့ မေလ 17 ရက်နေ့မနက်မှ ကလေးမြို့ပြည်သူ့ဆေးရုံသို့ ပို့ဆောင်ကာ ကျည်စများခွဲစိတ် ဖယ်ထုတ်ပြီး ဆေးကုသမှု ဆက်လက်ခံယူနေကြောင်း ဒေသခံများထံမှ သိရှိရသည်။ Nitak hih စစ်ဆေးရေး gate te, ci mai ni maw, hih gate te galkap ten a gate bawl uh hi lo dia maw. စစ်ဆေးရေး gate pen a gate hon hun uh kheng khin ta maw, nai 6, nai bangzah khawng a, nai bangzah khawng khak uh hi tam thei khang in ah. Hih a gate hon uh pen a na hun cing khin ta ahih manin ah, nitak in ah zato kipai thei lo in ah, galkap ten ah paikhuan pia lo maw, hih a thau a liam naupang pen paikhuan pia lo in ah, ဂိတ်တာဝန်ကျသူမှ စစ်တပ်က ဖြတ်သွားခွင့် ပိတ်ပင်ထားတဲ့အတွက် May kha 17 ni in ah zingsang lam in ah ကလေးမြို့ ပြည်သူ့ဆေးရုံ ah kipuak in ah a thautang pen kilakkhaksak in ah tu laitak in ah zatui tawh a kikhoi laitak, a kikep laitak hi ci. Hih a thautang tawh kisai pen galkapte i kap maw, ahih kei leh hih mipi lam pan i kap maw cih pen a kitheih nading in ah tu laitak in ah zato ah a thautang a kikoih phot in ah, ahi hangin ah hih galkap lamten maw, SAC lamten pen hih pen ko zat thautang hi kei ci in ah nial in ah, ahi hangin ah hih pen kiti peuh nai lo maw. Hih pen tuate thau zat hi ci in ah a man li in ah kigen nam nai lo, tu ciangciang kigen nam nai lo in ah, tua dan in ah kikoih phot in ah, siavuante in ah tua thautang pen kem phot hi in ah, bangteng piang lai ding cih mate. Kua i thautang hiam, kua i lot hiam, kua i lotna khang in ah a kha hiam cih pen kithei nai lo hi in ah, mailam bangteng piang lai ding cih pen a kingak lai hi ci in ah, khuasung mi khat in ah gen hi ci in ah, gen in ah, Khaikam kikapna pen May kha 16 ni maw, tua khit zawh pen Chin tawng lamah, ei Chin State lamah palik galkap, palikte hi bel kei in ah galkapte mawtaw tawh kahto 19 ni ciangin ah Tonzang ah bom khia cih khawng in ah, ei Chin State zong pen lauhuai semsem maw, lauhuai semsem sa ing maw. Buaihuai mahmah, gal pen gimnam mahmah ta cih bel kilang in ah, ahi hangin ah hong kikap ding maw, hong kikap lo ding maw cih bel ei theih gen khol them kei maw. Thautawite le thautawite i kiho dan hi mah kei in ah, bangbang hi leh tuni i video hi ciang ci ni in ah, mailam hun ah video thak tawh kimu to lai ni leh lungdam hi.